Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala jami'i ni'matillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad waqfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika an wasiwak. Amma ba'd. Jemaah yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita kepada Allah pagi hari ini kita bisa berjumpa kembali dalam kajian kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah. Baik, tanpa memperpanjang pembukaan, langsung saja yang punya kitabnya silahkan dibuka halaman 17, masih seputar tentang pakaian. Kalau kemarin kita membahas tentang doa ketika memakai pakaian yang baru, terus mensedekahkan pakaian yang sudah lama dipakai, yang lama disedekahkan, yang baru didoakan, seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Babu ma utawi babe barang, babu ma utawi babe zikir yakulu kang ngucap sapa wong li sahibihi maring kancane wong idaro analikalane ningali sapa sahib alaihi nalikane ningali sapa wong alaihi ing atase sahib sauban ing klambi jadidan kang anyar. Pagi hari ini jamaah Iwamid, kita akan membahas doa tentang apabila kita melihat teman kita memakai baju baru. Kalau kemarin kita membahas zikir ketika pakai baju baru. Jadi membahas zikir tentang pakai baju baru gitu kalau kemarin. Ya, Allahumma lakal hamdu anta kasyautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'alah wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'alah. Itu kalau kita pakai baju baru. Kalau sekarang kita melihat saudara kita, teman kita, sahabat kita pakai baju baru, apa yang kita ucapkan? Didengarin nih. Warawaina lan riwayatake sapa kita fi sahihil Bukhari. Warawaina lan riwayatake sapa ingsun fi sahihil Bukhari ing dalam hadis sahih Imam Bukhari ngan Ummi Khalid saking Ummi Khalid binti Khalid radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Ummi Khalid Utia den paringi sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisiapin kelawan ageman. Rasulullah itu diberi baju, dihadiahi baju, fiha iku ing dalem siap khamisah utawi selendang, khamisah utawi selendang sauda kang ireng. Selendang iku kayak sorban tapi dipakai di pundak, itu namanya khamisah. Rasulullah itu khamisahnya biasanya kalau tidak hitam, khamisahnya kalau tidak hitam ya hijau atau putih, hijau, hitam, itu rata-rata yang dipakai Rasul. Nah, kalau perang biasanya kalau mengimami sholat biasanya pakai 3 itu, kadang putih, kadang hijau, kadang hitam. Jadi khamisah itu dipakai di pundak. Nah, kalau surban dipakai di kepala. Ketika Rasulullah diberi hadiah baju, lalu diberikan juga selendang, atau kita memberi nama sorban kalau kita ya, memberi nama sorban yang berwarna hitam, sauda kang ireng kala ngendika sapa Ummu Khalid, man utawi sapane wong iku taurona nekotake sira ing man nukasu halih mengkoake sapa kita hadil khamisah ing iki selendang. Masa kata mongko meneng sapa kaum Pakala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi utuni nekakno sira bi Ummi Khalid kelawan Ummi Khalid. Utiam
bi lan ingsun sapa nabi Kanjeng Nabi fa albasani ha mongko nganggoake sapa Kanjeng Nabi ingsun ing khamisah yati lan astane Kanjeng Nabi. Kala mongko ngendika sapa Khalid, kala mongko ngendika sapa Khalid abli nganggo sirawaton ing khamisah wa akhlifi lan nganggo saamoe sirawaton ing sarifah marata ini kelawan rong ambalan. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu diberi baju, lalu baju itu ada selendang hitamnya, maka Rasulullah itu menawarkan baju dan selendang itu, maka tidak ada satu kaum pun yang bicara. Jadi semuanya itu diam. Fasakatal kaum. Faqala utuni bi Ummi Khalid. Lalu datanglah dengan Ummi Khalid. Ummi Khalid, kamu kesini. Fa'utiya bihin nabi fa'albasaniha biyadih. Lalu Rasulullah memakaikan selendang itu kepada Ummi Khalid. Udah pakai ini sampai abli'i wa akhlifi. Pakailah sampai sorowong ini sampai amoh pokoknya tinggi. Nah, seperti itu, dikasih seperti itu. Jadi biasa Rasulullah itu diberi hadiah pakaian itu biasa. Rasulullah menghadiahi pakaian juga biasa. Jadi sahabat-sahabat yang memberi hadiah pakaian pada Rasulullah itu banyak banget. Nah, kalau sahabat jumlahnya 24.000 jamaah. 24.000 sahabatnya Rasul. Kalau sepertiganya saja yang memberi hadiah pakaian kepada Rasulullah, ada berapa ribu pakaian Rasulullah? Benar kan? Sahabatnya Rasul jumlahnya ada 24.000. Kalau 1.000 saja yang kasih hadiah baju, berarti bajunya Rasulullah berapa? 1.000. Kalau nggak dihadiahin lagi, gimana cara makainya? Masa baju sampai 1.000? Makanya ketika dihadiahkan, diterima, dipakai Rasul, biasanya dihadiahkan lagi kepada sahabat yang lain. Dihadiahi lagi, dipakai, dihadiahkan lagi. Dihadiahi, dipakai Rasul, dihadiahkan lagi. Jadi sudah dapat berkahnya dari Rasulullah SAW. Seperti itu. Warwaina lan ngriwayatake sapa kita fi kitab ing dalam kitab ingsun fi kitab Ibnu Majah ing dalam kitab lorone Ibnu Majah wa Ibnu Sina lan Ibnu Sina dan Ibnu Umar saking Ibnu Umar Abdullah bin Umar radhiyallahu anha. Ibnu Umar itu nama aslinya Abdullah. Ana nabiya ing temen setuhune Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku ro'a ningali sapa Kanjeng Nabi ala Umar ing atase Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sauban ing klambi. Maqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, aja ditun ana ta klambimu iki anyar hata utawa iki saub am ghasil utawa klambi sing tas keumbah. Umar, klambimu kok rowes iki klambi anyar apa klambi tas diubah? Jadi Rasulullah itu ketemu Sayyidina Umar, tanya, biasa tanya seperti itu. Ya padha karo awak dhewe niku. Nek cethuk kancane klambine anyar kan apa meneh iku sing kudunge kuning iku. Oh lah enek kancane kudunge anyar lek takok ping 16. Ndi kudunge kuning, mlebu apa gak iki kudunge kuning. Biasane ngono. Ku tuwa kok ping 16 iki. Iki kudunge nang tuku kok ngendi iki anyar apa lek ndile iki pola ngene pola ngono. Ya biasa jenenge kancane duwe klambi anyar. Rasulullah juga seperti itu. Ketika Sayyidina Umar pakai baju baru, Rasulullah bertanya, ya Umar, baju yang kau pakai ini baru atau baru dicuci? Ya ndak anyar tapi tas diubah kan ketok anyar. Maka mongkon jawab sapa Sayyidina Umar, bal ghusila ya Rasulullah. Ini baju sudah enggak baru ya Rasul, tapi baru saja dicuci. Berarti ubah disetelika kan ketok anyar. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ilbas nggawa sapa sira jadidan ing klambi kang anyar, wa'is lan uripa sira hamidan kalih kang akeh mujine maring Allah, wamut lan mati sapa sira sahidan kalih kang mati syahid. Umar, klambi iku wong iku lek dadi kepala, wong iku lek dadi pengarep ngangge ya klambi sing anyar.
uripa sing akeh mujine maring Allah lan mati ya kanthi mati syahid. Ya Rasul. Mosok ya dadi pengarep klambine wah moh suwek-suwek kan juga penak disawang. Nggih napa mboten Bu? Mosok jadi pengarep ya toh? Ya Sayyidina Umar itu kan rencananya dijadikan khalifah oleh Rasulullah. Dipilih Sayyidina Umar itu menantunya Rasulullah. Mertuanya Rasulullah. Mosok klambine amoh. Ketika bajunya itu Sayyidina Umar menjawab ini adalah baju lama yang dibasuh. Ternyata Rasulullah apa yang memerintahkan? Yang diperintahkan Rasul. Ilbas jadidan wa'is hamidan wa mut syahidan. Pakailah baju baru, Umar. Ojo klambi amo tinggi. Masa klambi amo tinggi undangan. Pakai baju yang baru, hidup yang penuh dengan bersyukur kepada Allah atau mati syahid. Ilbas jadidan wa'is hamidan wa mut syahidan. Bagus ini kata-katanya. Pakailah baju baru, hiduplah dengan banyak bersyukur kepada Allah. Hamidan itu artinya banyak. Kalau contohnya apa? Banyak bersyukur, gitu loh. Ojo kelambi 15 tahun. Kalau telah jebol panggah kuwi, wae. Wujudnya kompensasi yo bayaran. Bagaimana caranya? Beli yang baru, pakai yang tahun kemarin, sedekah. Gitu caranya. Ilbas jadidan wa'is hamidan wa mut syahidan. Itu orang itu kalau seperti itu biasanya cepat diganti sama Allah. Motor juga gitu. Sepeda motor rodot ke zaman kuno kenceng mangga ditumpaki wae. Wujute yo soge sawahe yo ombok modi te pitung penunggun. Motor-motor yang udah butut itu sedekahin di pesantren-pesantren. Siapa tahu anak-anak pesantren butuh motor go 3 juta dikeloni ning kamar. Sedekahin siapa tahu anak-anak pesantren itu butuh. Siapa tahu orang-orang miskin bisa buat jualan kue, bisa buat ini. Nanti diganti sama Allah yang lebih bagus. Gitu. Baju-baju juga seperti itu. Lambi sampai turun pitu bangga tinggi wae. Sedekahin. Kalau memang diberi kemampuan rezeki oleh Allah, beli tidak apa-apa, tapi jangan disimpan di lemari saja. Masuk wong siji lemari ini sampai 5. Kelambi ke tahun 90 bangga disimpan yang jero lemari. Wongnya ya teko lho, wongnya yakin teko iki wong guyang-guyu ning mburi. Tinggi ora disedekahne eman. Enak pora iki wonge, teko apa gak iki wonge? Dikahin, siapa tahu ada saudara, siapa tahu ada anak-anak pesantren, siapa tahu ada tetangga yang lebih membutuhkan daripada cuma disimpan di lemari. Motor-motor juga gitu, kalau memang diberi rezeki lebih, motor yang 1 juta, 2 juta, sedekahinlah. Siapa tahu ada hanya jualan sama jalan kaki, kasih itu digenti karo Allah sing luwih apik. Kelambi ke tahun 90 apalagi kuwi sing kudunge kuning iku mau kenane sampai dadi metu sekoke iku pirang puluh tahun iku mau kena metu sekoke aja centul ya Allah ya Rob. Sekarang udah gak zamannya. Sekarang itu sudah tahun 2022, sebentar lagi 2023. Ya lek tahun 50 biyen 45 sik tas merdeka lek iku sik pantes. Ya ini kok mau kenane metu sekoke. Ya Allah ya Rabb. Kita lanjut. Babu kaifati libasi saub wa na'li wa khaliha. Bab menjelaskan tentang kaifiyati libasi saub, tata carane nganggo klambi wa na'li lan sandal wa khaliha lan wa qal'ihi lan nyepot klambi lan sandal. Bab menjelaskan tentang cara-cara memakai baju, memakai sandal dan cara melepas baju dan sandal. Ning agama Islam niku lho, Bu, nek klambi ya diatur. Nyepot sandal wae diatur. Meneh yang lain. Syariat yang paling lengkap itu tidak ada kecuali syariat Islam. Mosok nganggo klambi wae diatur. Nyepot sandal wae aturane.
yustahabu den sunatahi opo ayat tadi alien to ngawiti sapa wong filusim saubi ing dalam nganggo klambi warna lilan sandal wasarawilan serwal. Sarawil itu sual rangkepan itu jenenge sual. Digawe rangkepan itu jenenge sarawil. Sarawil itu serwal. Nek wong Jawa lan jenenge sual. Sual iku katok cendhek. Katok cendhek sing tinggi rangkepan. Iku katok cendhek. Sarawil itu pendek bagi laki-laki, panjang bagi perempuan. Lek wong Indonesia lan jenenge apa, Bu? Katok dawa tinggi perempuan iku jenenge apa? Nana pendek. Apa namanya? Istahabu den sunatahi apa ayat tadi ayen to ngawiti sapa wong film saubi ing dalam nganggo klambi warna lilan sandal wasarawi lilan sual cendhek wasib humalan padane sarawil bil yamini kelawan nganggo dhisik anggota kang tengen min kumehi saking lengene wong kajala teman-teman jelas apa sarewu sarwa yakhlu ulanya foto sapa wong al aisara ingkang kiwa sumal aimanuli kang tengen lek ngengge dhisik sing tengen lek nyepot dhisik sing kiwa ngangge klambi dhisik bagian sing tengen lengene sing tengen dilebokne sik nganggo sandal sing tengen tinggi dhisik nganggo soal sarawil sarwal utawa sepadane pokoke sing bangsa soal trono dan sebagainya dhisik sing tengen kalau melepas dahulukan yang kiri lalu yang kanan. Wa kadzalika lan kaya mengkono lubsus saub al-iktihal utawi celaan. Celaan juga seperti itu pakai celak. Pakai celak itu dahulukan yang mata kanan. Yang bagian kanan lalu yang wasiwakulan siwakan juga gitu. Gosok gigi juga dahulukan yang sebelah kanan. Wa taqliul adfari lan ngetoki pira-pira kuku, ngetoki kuku dhisik kuku sing tengen, jarine sing tengen. Wa qasus syaribilan nyukur brengos dhisik sing tengen, bagian tengen. Wa natful itfilan bubuti wulu kelek. Bubuti wulu kelek iku didhisikne sing tengen. Wulu kelek iku dibubuti, Bu. Wulu kelek ditokne dikoncret apa piye arep? Wanatful ibti bubut wulu kelek iku lho enek pelajarane nek syariat Islam. Bayangno, Bu. Umpamane ya ora lanang ora wedok iku disunahne bubut wulu kelek. Aja malah diingu apa dikoncret apa piye malah. Lanang sing rada pantes tapi yo sunah dibubuti panggaan. Apa meneh wedok wulu keleke dikoncret. Oh. La ilallah astagfirullahaladzim. Dibubut ya sing apik dibubut. Wa natful ibti bubuti wulu cangklaan. Dikerak boleh, Mbak? Boleh-boleh saja cuman kurang dapat kesunahan. Yang bagus dibubut. Sekarang kan ada toh, apa itu? Ditempleki klet-klet iku, apa iku? Wis ngono lah gak paham. Wahal qurra'si lan nyukur rambut sirah. Wahal qurra'si nyukur rambut sila, laki-laki dipotong rambutnya. Perempuan juga dipotong sesuai pantese sepiro. Ojo sampai ditokne kelang nglembreh teko ngesor. Yo peh wedok rambutnya dawa sampai 3 meter. Ya gak gitu, ya pantes sih seberapa. Kalau perempuan ya pokoknya di bawah pundak pantes. Kalau laki-laki ya di atas pundak, udah gitu aja. Apakah boleh Pak Ustadz laki-laki rambut panjang? Boleh-boleh saja, cuman kurang rapi gitu saja. Boleh-boleh saja. Wassalamulan uluk salam minas sholati saking sholat. Salam yang kedua hukumnya sunnah, dieling-eling. Salam yang pertama hukumnya wajib, salam yang kedua hukumnya sunnah. Sunnah wa dukhulul masjid lan mlebu masjid sunnah sing apa jenenge sing bagian tengen dhisik. Jadi sing tengen dhisikne mlebu masjid dhisik sing sikile tengen wa khuruju minal khala metu sangka jamban keluar dari toilet
dahulukan kaki kanan. Wal wudu'u lan wudu itu dahulukan anggota tubuh yang bagian kanan. Wal ghuslu lan adus, mandi juga seperti itu, dahulukan bagian tubuh bagian kanan. Cara mandi itu yang benar dibagi menjadi 3. Ya, jangan mandi langsung digerujuk, tidak boleh. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah iwamid, kalau mandi, baik itu mandi biasa maupun mandi jinabat, jangan langsung diguyurkan, disiramkan ke kepala. Bahaya. Kalau pas tubuh dalam keadaan panasnya tinggi, maka bisa melemahkan syaraf. Caranya bagaimana? Basuh dari kaki dulu. Kaki bagian kanan dibasuh. Lalu kaki bagian kiri. Diamkan sebentar. Biar bagian atasnya hawa panasnya menguap. Kalau nggak pernah silahkan coba. Jadi kaki basuh dulu bagian kanan. Lalu basuh kaki bagian kiri. Biarkan bagian perut ke atas menguap dulu. Setelah menguap, terasa menguap, baru pundak bagian kanan, lalu pundak bagian kiri. Biarkan panasnya di kepala keluar dulu. Nanti kayak ada hawa panas keluar. Setelah hawa panas itu keluar, baru kepala bagian kanan, lalu kepala bagian kiri. Seperti itu tuh yang menyehatkan. Jangan langsung bur, jangan, bahaya, malah bisa menyebabkan nanti kesambet, jadi apa, keblak wong Jawa itu bahaya. Wal aklulan mangan, makan pakailah tangan kanan. Wasyurbulan nginum pakai tangan kanan. Wal musafahati lan salaman pakai tangan kanan. Jangan kayak orang Eropa. Orang Eropa kalau salaman pakai tangan kiri. Orang Itali, orang Eropa itu kalau salaman pakai tangan kiri, tidak tangan kanan. Coba Anda ke Rusia sana, kalau salaman pakai tangan kiri. Wal musafahatu lan salaman, wastilamul hajaril aswadi lan ngusap hajar aswad pakai tangan kanan. Wa akhdul hajati lan ngalap hajat min insanin saking menungso. Apapun itu, kebutuhan apapun, usahakan pakai tangan kanan. Pakai tangan kiri yang membantu. Tangan kiri itu membantu. Jadi jangan apa-apa kalau dengan hubungan dengan manusia, Anda jualan, menyerahkan barang dagangan, pakai tangan kanan. Jangan tangan kiri. Wadaf uhalan wahake hajat ilaihi maring ingsan. Wamalan perkara asbah dagang nyerupani sekabehane. Fakuluhu mongko utawi sekabehane hada iku yaf'aluhu lakonono sapa wong engkul bil yamini kelawan tangan tengah. Wajituhu utawi sebali ekul iku bil yasari kelawan tangan kiwa. Lalek sing elek-elek tangan kiwa. Rawainang riwayatake sapa kita fi sahih Bukhari. Rawainang riwayatake sapa ingsun fi sahih Bukhari ing dalam kitab sahih Imam Bukhari wa Abu Husain Muslim lan kitab sahih Imam Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisabur dan Aisyah radhiyallahu anha saking istrine Kanjeng Nabi Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sinten Aisyah karena ono dieling-eling apabila ada hadis diawali dengan kana maka artinya Rasulullah pernah. Kalau pernah berarti tidak setiap hari. Pernah kita tahu ki ora kok bedino. Dan itu rahasianya. Karena ono sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuk jibuhu gumunake ing Kanjeng Nabi apa atayamunu penggawe tangan fisaknihi ing dalem tindake Kanjeng Nabi kulihi sekabehane sakni fituhurihi ing dalam sesucine Kanjeng Nabi wa tarajilihi lan jungkasane Kanjeng Nabi lumampahe Kanjeng Nabi wa tanakulihi lan nganggo sandale Kanjeng Nabi. Rasulullah itu ya, akhlaknya Rasulullah itu kalau bersuci berjalan memakai sandal
itu yang didahulukan pasti bagian kanan. Yang didahulukan pasti bagian kanan. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab hadis Imam Abu Dawud wa ghairihi lan liyane Imam Abu Dawud bi isnadi kelawan sanad as-sahih kang sahih. Dan Aisyah radhiyallahu anha saking istrine Kanjeng Nabi Aisyah radhiyallahu anha garwane Kanjeng Nabi radhiyallahu anha qolat ngendika sinten Aisyah kanat ono apa ya Rasulillahi astani Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-yumna kang tengen iku li tuhurihi krana sesucine Kanjeng Nabi wa ta'amihi lan dahare Kanjeng Nabi. Rasulullah itu kalau bersuci dahar makan itu pakai tangan kanan. Wa kanat lan ono apa al-yusra asto kang kiwa iku li khalaihi krana jamban krana toilet yang berhubungan dengan toilet wa malan barang kana kang ono apa mak bin ada saking reget-reget pokoknya barang sing reget-reget itu ambillah dengan tangan kiri atau pegang dengan tangan kiri. Yang kotor-kotor pegang dengan tangan kiri, yang bersih, yang baik, yang mulia peganglah dengan tangan kanan. Kenapa seperti itu? Rahasia menjadi tabiat. Orang kalau sering memegang kotor tangan kanannya, maka tabiatnya, sifatnya juga akan kotor, akan buruk rangainya. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa kita fi sunani Abi Dawud ing dalam hadis Sunai Abi Dawud wa Sunail Baihaqi lan kitab Sunane Imam Baihaqi ngan Hafsah saking istrine Kanjeng Nabi Hafsah radhiyallahu anha anna Rasulillah temen setuhune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku ya ja'alu ndadekake sapa Kanjeng Nabi yaminahu ing asta tengene Kanjeng Nabi li ta'amihi krana dahare Kanjeng Nabi wa syarabihi lan nginume Kanjeng Nabi wa siyabihi lan damel agemane Kanjeng Nabi. Dawuh Hafsah, Rasulullah itu nek dahar kalau makan pakai tangan kanan, kalau minum pakai tangan kanan, kalau pakai baju mendahulukan bagian yang kanan. Wa yaj'alu lan dadekake sapa Kanjeng Nabi asarahu ing astana kiwane Kanjeng Nabi lima maring barang siwadalika sakliyane mengkono-mengkono kabeh. Selain makan, selain minum, selain pakai baju, pokoknya rata-rata pakai tangan kiri itu yang jelek-jelek. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa kita ngan Abi Hurairah radhiyallahu anhu lan Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasulullah idza labistum narikalane nganggo sapa sira kabeh wa idza tawaddu atum lan narikalane wudu sapa sira kabeh fabda'u mongko padha ngawitana sira kabeh bi ayamenikum lan pira-pira tangan-tangan sira kabeh. Ketika kalian semua pakai pakaian, ketika kalian semua wudu, maka awali dengan bagian kanan. Hadis hasan rawahu Abu Dawud riwayatake ing hadis sapa Imam Abu Dawud wa Tirmidzi wa Abu Abdillah Muhammad bin Yazid wa Ibnu Majah. Ibnu Majah itu nama aslinya Abu Abdillah Muhammad. Abu Abdillah nama aslinya Imam Ibnu Majah. Rata-rata imam-imam zaman dulu itu nama kecil sama nama ulamanya nggak sama. Seperti itu. Seperti ulama-ulama dulu itu nama kecil sama nama kondangnya rata-rata tidak sama. Seperti itu. Wa Abu Bakar Ahmad bin Husain al-Baihaqi. Imam Baihaqi itu namanya Abu Bakar. Imam Ibnu Majah namanya Abu Abdillah, nama kecilnya. Wa fi babil ahadis katsira dan di dalam bab hadis yang banyak wallahu a'lam. Babu manerangake babe barang yakulu kang ngucap sapa wong idza khala analika lan nyepot sapa wong saubahu ing klambine wong li huslin krana arai adus au naumin utawa turu au nahwihi ma utawa sepasane adus lan turu. Rawainang riwayatake sapa ingsun fi kitab Ibnu Sina ing dalam kitab Ibnu Sina dan Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina ngriwayatake sapa ingsun fi kitab Ibnu Sina ing dalam kitab hadis Ibnu Sina ngan Anas saking sahabat Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Anas kala ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satruma utawi aling-alinge barang baina ayunil jin antarane
rib motone jin wa aurati bani Adam lan aurate anak Adam iku ayakula yen to ngucap sapa arajul wong lanang al muslimu kang Islam ida aroda narikalane ngarepake sapa rajul ayat rohayen to nyantolake sapa rajul siabahu ing klambine rajul ngucapne bismillahilladzi la ilaha illahu. Dieling-eling Bu, lafate cendhek. Tapi lek jenengan ndak maca niki sampeyan ning jero kamar ya to, ning jero jeding utawa nek jero kamar ape turu, nek jero jeding arepe adus jenengan nyopot kelambi kok ndak maca bismillahilladzi la ilaha illahu sampeyan digawe tontonan jin. Jin iku iso ndelok menungso, iso eruh menungso, tapi menungso gak iso weruh jin. Nah, jin iku gak iso nyawang menungso nek ne maca bismillahilladzi la ilaha illahu. Hati-hati Bu. Wadung nyepot kelambi ning jero jeding ape adus ora maca bismillahilladzi la ilaha illahu. Ya toh. Utawa ape turu jenengan nyepot kelambi ganti kelambi baju tidur ora maca bismillahilladzi la ilaha illahu. Oh, ketulanan jin Bu. Nauzubillahi min dzalik. Jadi dieling-eling bismillahilladzi la ilaha illahu. Jadi ayat satru ma baina ayunil jin wa aurati bani Adam. Penghalang antara penglihatannya jin dan auratnya anak Adam, yaitu apabila seseorang meletakkan pakaiannya, menanggalkan pakaiannya, mencopot pakaiannya, mengucap bismillahilladzi la ilaha illahu. Jin langsung tidak bisa melihat auratnya. Langsung tidak bisa melihat. Kalau tidak baca, walah. Umpamanya jin itu pinter HP nan sampean direkam Bu. Untungnya jin gak pinter HP. Babu mabab nerangake barang yakulu kang ngucap sapa wong hala khurujihi nalikalane metune wong min baitihi saking omahe wong ketika akan keluar rumah apa yang dibaca eling-eling Ibu pokok elek nyepot klambi maca bismillahilladzi la ilaha illah bismillahilladzi la ilaha illahu la ilaha illahu hu itu kembali ke Allah. Maka qul hu, ucapkanlah hu Allah. Hu itu Allah. Makanya ada sebagian ulama yang ketika berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah terakhir mulutnya dikunci, hati yang berzikir, hatinya menyebut Allah, lidahnya lidahnya mengucap hatinya mengucap Allah, hatinya Allah, lisannya seperti itu. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bab menerangkan tentang zikir yang dibaca ketika keluar rumah. Ingat-ingat pokoknya kalau menanggalkan baju, copot baju, telanjang, baca bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu, pendek sekali. Rawainan riwayatake sapa ingsun kan Ummi Salamah saking Ummi Salamah radhiyallahu anha wasmuha utawi asmane Ummu Salamah iku Hindun. Ummu Salamah itu nama ketika sudah dewasa, ketika masih kecil namanya Hindun. Ana Nabi teman seduhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ida kharaja lan kalane miyos sapa Kanjeng Nabi min baitihi saking daleme Kanjeng Nabi kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi bismillah tawakkaltu Allah. Rasulullah itu kalau keluar rumah minimal mengucap bismillah tawakkaltu Allah. Terus biasanya ingat hadis ini diawali dengan kana. Kalau kana Rasulullah pernah, tapi tidak terus-terus ini doanya enggak. Pernah itu berarti sesekali baca ini. Tapi yang paling sering diucapkan Rasul ketika keluar rumah, bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Itu yang paling sering. Tapi Rasulullah juga pernah berdoa seperti ini.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udal. Au azilla au uzal. Au adlima au udlam. Au ajhal au yujhal alayya. Ya Allah, Allahumma ya Allah, ini teman seduhune kula. Iku a'udzu nyuwun kepawreksa sapa kula bika kelan panjenengan. Azil yen to kesasar sapa kula au udal utawa nyasarake sapa kula. Au azil utawa kepleset sapa kula, au uzal utawa den plesetake sapa kula. Au adlim utawa dolim sapa kula, au udlam utawa den dolimi sapa kula. Au ajhal utawa bodoh sapa kula, au yujhal utawa den bodoni sapa alayya. Jadi Rasulullah ketika keluar rumah pernah berdoa seperti ini. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ya Allah, dengan namamu aku berserah diri atasmu ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari azil, kesasar, atau disasarkan orang, atau azil, terpeleset atau dipelesetkan, atau menzalimi atau didolimi, bodoh atau dibodohi. Hadisnya sahih, rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Wa qala Tirmidzi hadis sahih hakada fi riwayat Abi Daud an azil au udal au azil au uzil. Nah, seperti itu. Itu dalam riwayatnya Abu Daud. Wa kata fil baqi bilaf tauhid. Wa fi riwayat Tirmidzi a'udzu bika min antazil min an-nazil wa kadzalika nazil wa nadlim wa najhal. Dalam riwayat lain tidak pakai alif tapi pakai nun. Bilafdil jam'i dengan lafadznya jamak. Jadi doa itu banyak banget. Jadi kalau ada orang, kalau sholat doanya harus ini tidak benar. Itu baca hadisnya kurang. Mondoknya aja lama tapi yang dipelajari kitabnya dikit. Wa fi riwayat Abi Dawud ma utawi zikir kharaj kang metu raja kang tindakan sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah min baiti saking omah ingsun ila rafa'a ing junjung baterake sapa kan ngangkat sapa Kanjeng Nabi tarfahu ing peningale Kanjeng Nabi ila sama maling langit. Ketika Rasulullah keluar rumah dari rumahku, Rasulullah agak mendongak ke langit, lalu Rasulullah berdoa, Allahumma inni a'udzubika. Nah, jadi cuma seperti itu. Allahumma inni a'udzubika. Ketika Rasulullah keluar rumah, Rasulullah juga pernah berdoa, Allahumma inni a'udzubika. Ya Allah, aku minta perlindungan kepadamu. Maka pun cekap, Allahumma inni a'udzubika. Atau Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Itu juga sudah bagus. Macam-macam doa keluar rumah itu. Wa fi riwayati ghairi, dan di riwayat yang lain, kana idza kharaja min baiti qala ma dzakarna wallahu a'lam. Seperti Allahumma inni a'udzubika. Itu saja. Wa rawaina fi sunati Abi Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa ghairihim dan Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Anas qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala ya'ni idza kharaja min baitihi, barang siapa yang keluar dari rumahnya mengucapkan bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah yuqalu lahu utita wa kufita wa wukita wa nahanu 'anil syaitan, maka orang itu akan diberikan hidayah, akan dicukupi kebutuhannya, akan dijaga keselamatannya, dan akan dijauhkan dari gangguan setan. Makanya yang paling sering dibaca doa keluar rumah adalah Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala haula wala quwata illa billah. Ini yang paling sering dibaca doa keluar rumah. Tapi doa keluar rumah banyak sekali. Ini masih ringkasan saja, belum hadis-hadis yang lain. Jadi Rasulullah itu pernah bersabda, siapa saja yang keluar rumah mengucapkan Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah, maka akan diberikan hadiah oleh Allah. Akan diberi hadiah oleh Allah, diberi kejutan oleh Allah. Akan dicukupi kebutuhannya oleh Allah. Akan dijaga keselamatannya oleh Allah, dan akan dijauhkan dari gangguan setan. Hadis riwayat Tirmidzi, hadisnya hasan, hadisnya bagus. Seperti itu. Makanya saya tuh sering kalau keluar rumah pilih doa ini. Saya pilih yang ini, kalau saya pilih yang ini.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Saya pengen kalau keluar itu pulang bawa hadiah gitu. Ini kan janjinya Rasul. Mosok wong dolan lunga mulih ra gawa apa-apa ya ndak enak. Nah, pokoke lek jenengan metu kok maca bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah, janjine Rasulullah yuqalu lahu hutita wa kufita wa wukita wa naj'a 'anil syaitan. Malaikat langsung memberikan doa kepada kita. Apa doanya? Semoga engkau diberikan hadiah, semoga engkau dicukupi kebutuhanmu, semoga engkau dijaga keselamatanmu, dan semoga engkau dijauhkan dari gangguan setan. Wah, sawandang ini. Zada Abu Dawud, Imam Abu Dawud menambahi di dalam riwayatnya, fayaqulu ya'ni syaitanu li syayatin akhar kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufita wa wafiya. Lalu setan iku ngomong-ngomongan mbek koncone. Lah nek wong gelem metu ngomah ndonga bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwata illa billah. Terus piye awake dhewe arep ganggu? Wis gak iso. Kaifala kabirajulin qad hudiya wa kufiya wa wukiya. Awak mulai arep ganggu piye? Lah wong lho metu kok ngomah wis ngucap bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwata illa billah. Awake dhewe wis iso ganggu. Setan ngomong-ngomongan mbek koncone. Warawaina lan riwayatake sapa ingsun fi kitab dalam kitab lorone Imam Ibnu Majah wa Imam Ibnu Sina dengan Abi Hurairah radhiyallahu anhu anan Nabi temen Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam iku kana ono sapa Kanjeng Nabi Rasulullah itu juga pernah ketika keluar idza kharaja min manzilihi, ketika Rasulullah tindakan saking dalam, ketika Rasulullah keluar rumah Rasulullah pernah juga seperti ini, bismillahi at-tuklanu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Jadi bukan bismillahi tawakkaltu ala Allah, tapi bismillahi at-tuklanu ala Allah. Beda lafaz. Kalau yang tadi bismillahi tawakkaltu ala Allah, kalau yang ini bismillahi at-tuklanu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Itu riwayatnya Imam Ibnu Majah. Kalau riwayatnya Imam Tirmidzi, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Ada wawu, ada tawakaltu. Kalau hadisnya Ibnu Majah, bismillahi at-tuklanu ala Allah la haula wala quwata illa billah, tidak pakai wawu. Seperti itu. Maksudnya gimana Rasul? Maksudnya sama. Maksud dari doanya sama. Lafadznya yang berbeda, maksudnya sama. Pagi hari ini ada 3 poin penting. Ada 3 poin penting yang harus kita catat baik-baik. Pertama, ketika kita melakukan hal-hal yang baik, maka dahulukan yang kanan. Ketika keluar-keluar, dahulukan yang kiri. Ketika kita keluar rumah, bacalah doa minimal bismillahi tawakkaltu ala Allah. Itu minimal. Syukur kalau bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Kalau Anda mau mengucap seperti itu, maka malaikat mendoakan kita supaya kita pulang mendapat hadiah, dicukupi kebutuhan di perjalanan, dijaga keselamatan, dan dijauhkan dari gangguan setan. Setan pun bingung mau ganggu apa lagi. Seperti itu. Tapi doa keluar rumah tidak itu aja. Ada banyak hadis. Ada Rasulullah juga pernah Allahumma inni a'udzubika. Itu juga bisa seperti itu. Atau bismillahi at-tuklanu la haula wala quwata illa billah. Nah, tuh. Terus poin penting berikutnya adalah ketika kita nyopot baju di kamar mandi mau mandi atau di kamar mau tidur. Kalau mau tidur misalnya kan pakai baju tidur tuh. Pakai baju tidur sebaiknya jangan pakai baju dalam. Kalau tidur sebaiknya jangan pakai baju yang ketat-ketat. Sebaiknya mau laki-laki mau perempuan itu kalau tidur yang bagus, laki-laki nggak usah pakai sarawil, perempuan juga gitu, nggak usah pakai sarawil, nggak usah pakai BH yang ketat. Kalau tidur kamarnya dikunci, nah pakailah baju tidur. Pakai baju tidur itu baju yang biasa dibuat tidur itu. Nah, pas kelepasnya jangan lupa baca Bismillahi la ilaha illahu insyaallah. Jangan lupa mengucap
Bismillahi la ilaha illahu. Bismillahi la ilaha illahu adalah ismul a'zam yang bisa menutup penglihatan jin kepada manusia. Ingat-ingat, Bismillahilladzi la ilaha illahu. Ketika Anda mengucap Bismillahilladzi la ilaha illahu, maka penglihatan jin langsung tertutup, tidak bisa melihat aurat manusia. Nah, jamaah, itu saja yang bisa saya sampaikan pagi hari ini dari kajian kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah. Kita sambung di pekan depan, di kajian yang sama, di channel yang sama, di majelis yang sama juga. Baik, itu saja. Kita tutup dengan surat Al-Fatihah. Semoga kajian pagi hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Ala hadihi niyah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi